OK, tu peux enregistrer, tu peux lancer. Oh non, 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 pas trop loin, Raoul. Ah. Ouais, je l'ai pas vraiment vu non plus. Tu devrais lancer pas loin de toi. Non, mais pas sur les matelas. Parce que je veux la voir planer comme tu la faisais hier. Non, moi, je peux pas par le matelas parce que je touche pas. Hey, mon Dieu, tu vas bien... Ah! Tu l'as su dans... Tu l'as-tu eu dans la face, Charlie? Oui. C'est Raoul, ça. C'est parce que tu sais que tu voulais l'avoir plané, je l'ai fait planer. Il t'a-tu fait mal, Charlie? Pourquoi tu ce qu'il lui a fait? Oh non, il est en dessous. Elle est où la base? Dans le dos du tapis. Moi, ça en est aussi. Tu veux trouver un bon, on va le planer, il faudrait que tu te mettes là. Ah oui? OK. Oui.